いいです。わかりました。次は私自らが行って差し上げましょう。そしてたちまちのうちに魔人ブーの玉を奴らのエネルギーでいっぱいにしてみせますよ。ダーブラ、お前がやられたらもうおしまいなんだよ。賞賛はあるんだろうね。賞賛？私は魔界の王ダーブラなんですよ。私にパワーで勝るものなど全世界で存在しません。Da bin ich ein bisschen anderer Meinung. Alter, sogar gegen Jakon voll versagt. Aber man hätte das wissen, also ja, wissen sollen, ja schon, aber dass der, wenn er in diesen Lichtabsorptionstechnik einsetzt, dass er so viel Energie mit einem einzigen Move regenerieren kann. Und dass er mich immer so übelst vorhergesehen hat. Alter, egal. Kann nichts machen. Haben wir ein bisschen versagt. ヤコンを倒し、ここまで来られたのは人間としては大したものだ。奇跡的とすら言える。だがここまでだったな。この私が相手をすることになってしまった。戦士たちの大誤算？迫る魔人ブーの復活。ナンバーワンの貴様がもうご登場ってことは相当焦っているらしいな、貴様らは。無駄口を叩くのはそれぐらいにしてさっさとかかってこい。貴様らまとめてな。ダメダメ、お前を倒すのは僕の番なんだ。なんだと？なめるのもいい加減にしろよ。バビディ様、戦いやすい場所に移動させてください。この人間に私の力を思い知らせてやります。わかったよ。パッパラパー。Papp, papp, papp. Oder übersetzt Pappelapapp. Ich frage mich, ob Abidi und Moro sich auch kennen. Das sind offenbar zwei ähnlich talentierte, geeignete Magier. Der eine aus Dragon Ball Z, der andere aus Dragon Ball Super. Ja, wer weiß. よし、早くあいつを倒してピッコロさんたちを助けなきゃ。Ah, weil ich jetzt draußen bin, aber nochmal irgendwie rumfliegen und so und Sidequests machen oder wie oder was? Also, ne, wollte gar nicht hin. Nö, das nicht. Wir können nochmal trainieren gehen oder so. Kein Plan. Nee, komm. Machen wir endlich platt. 暗黒魔界の王の力を教えてやろう。Okay, Son Gohan, bist jetzt Super Saiyan oder zweifacher? Normaler. 行くぞ。さすがにさっきのやつらとは。Der ist ja schwächer als Jakon. あのような者たちと比べられては困るな。Wow! Ein scheiß Dunkelschwert. Ich würde auch sagen, Zeit für Stufe 2. Und eigentlich soll er so stark sein wie Cell, momentan hat man noch nicht gerade den Eindruck. Okay, den Eindruck kann auch täuschen, schnell.
Ist er irgendwie sauer? Kann das sein? Nette Moves hast du ja drauf, Kumpel. Aber die habe ich auch. スーパーサイヤ人の壁を越えたスーパースロー Was? Warum? Ich bin im Hyper-Mode. Alter, ist der übel. 意外と強いな Super Finish. くそーあいつ思ったよりずっと強いじゃねえかそれにしても勝てない相手じゃない。情けないやつだ。ガキの頃の方が強かったぐらいだぜ。あいつ本当にサボってやがったなイライラさせやがる。ご飯が激闘を繰り広げている頃、リーデルは天下一武道会会場へと引き返している途中であった。リーテルさん、あ、ゴーテン君、なんでこんなところに？トランクス君がみんなを追いかけようって。パパたちなんか面白そうなことをしてるんでしょ。ずるいじゃん。みんなは遊びに行ったわけじゃなくて、仕方ないわね。事情を説明するわ。というわけなのよ。それでみんなそこへ。魔導士魔人すげえ聞いたかよゴテン。面白そうえ？あっちだよね。ちょっとあんたたちまさか行く気じゃ。急げ早くしないとパパたちが敵をやっつけちまう。やだやだ、見たい見たい。マジブってやつ見たい。ゴー嘘。その頃、ご飯とダーブラとの激闘は未だ決着がついていなかった。くそ、イライラするぜ。よし、この俺が終わらせてやる。そりゃねえぞベジータやらしてやれよ別に完全に負けてるわけでもねえんだしよこんなお遊びはどうでもいいんだよ。俺はこんなことさっさと終わらせて貴様と早くケリをつけたいんだ。そのためにあんなくだらん武道会に行ったんだぞ。バビリー様、とてもいい発見をしましたぞ。これで復活しますぞ、魔人ブーが。おい逃げるのかお前。逃げる違うな。このダーブラが戦うまでもない。うってつけの戦士が見つかったのだ。なんだって。どういうことなのダーブラ奴らの中の一匹にとても強い邪神を持った者がいたのです。あれほどの邪神があれば十分こちら側に引き込めますぞ。そうか同士討ちをさせればエネルギーはたっぷりいただきそして魔人ブーはついに復活。なんだってあいつ。よくわかりませんが自分が戦うまでもないうってつけの戦士が見つかったって。見つかった見つかったチュンはどういうことだ。は使わせてもらうぞ貴様を。はあ
やはりそうか。ベジータさん、悪い心をバビディに利用されようとしているのです。無心になりなさい。何も考えてはいけません。うるせえ。ガタガタ抜かすな。いいぞいいぞ、もうこっちのもんだよついでに秘めているパワーを限界を超えて引き出してあげよベジータさん、あんなやつに操られないで。ベジータ、しまった。いいぞいいぞ。では、いいところで戦わせてやろうか。パッパラパー。Oh Mann. Ja, es war damals so ein Moment, wo man sich gedacht hat, ach du Scheiße, muss das jetzt sein? Warum? Und gleichzeitig dachte man sich, warum er und nicht Piccolo? ここは武道会場。なんだあいつら。突然現れたぞ。さあ、なんと言ったかな。ベジータ。そいつらからエネルギーを奪うんだよ。思いっきり戦いな。うるせえ。俺の目的はカカロットだけだ。他の奴らなどどうでもいい。なんというやつだ。まだこの僕に完全にコントロールされないでいる。こんなやつは初めてだ。まあ別にいいけどね。おい、逃げろ。ベジータ。さあ、俺と勝負しろカカロット。これ以上死体の山を増やしたくなかったらいけません、孫悟空さん。ここで戦ってしまったらバビリーの思うつぼエネルギーを吸収され、確実に魔人ブーは復活してしまうのですよ。ベジータ、君はオラに本気を出させるためにわざとバビディの実にかかる自制心をなくしてあんなことをした。違うか。なんだって。こうでもせんと貴様は俺と戦わん。たった一日で貴様は二度とこの世からはいなくなってしまうのに邪魔が入ってしまったからな。そんなことで、たったそれだけのことでこんなバカなことを。バカなこと？バカなことだと？この俺にはそれが全てだ。魔人ブーのことなんかどうでもいい。こいつは俺の強さを超えやがった。同じサイヤ人でありながらこの俺を抜いたんだ。圧倒的な力を誇っていた王子であるこの俺をだ。こいつに命を助けられたこともあった。許せるもんか。絶対に。バビディ、周りに誰もいない場所に帰ろう。オラベジータと戦うことにした。お待ちなさい。どうしても対決したいというならこの私を倒してからになさい。
お父さん。わかりました。お好きになさい。すまねえ、カヨシン様。望み通り場所を変えてやるよ。パッパラパあなたたちは心置きなく対決なさい。私と孫悟飯さんはこの入り口を壊してバビディやダーブラたちと戦ってきます。ショックを与えて魔人ブーが出てしまってもしょうがないでしょう。どうせならあなた方のダメージエネルギーを吸ってフルパワーにさせてしまうよりはマシですから。運が良ければ復活を食い止めることができるかもしれませんしね。そうはさせるもんか。ベジータ、やめさせるんだよ。邪魔者は始末しろ。さあ、やれやるんだ。断る。海洋神たちが何をしようと俺の勝負には関係ないことだ。何？もう一度だけ言うからね。海洋神を片付けてしまうんだよ。さあ、ベジータ。言ったはずだ。俺はカカロットと戦いたいだけだと。俺は誇り高きサイヤ人の王子なんだ。貴様の家来になんかなってたまるか。体と心は支配されても誇りだけは思い通りにならんぞ。信じられない。バビディに支配されながら逆らうことのできる人間がいるとは。それほどまでオラと決着をつけたかったんか、ベジータ。こんなこと初めてだよ。なんというプライドの高いやつだ。構わないではありませんか、バビディ様。どちらにしてもあいつの役目はエネルギーを奪うことなのですから。むしろ海王神たちはこちらに呼び寄せた方がよろしいかと。無理に船に衝撃を与えられて魔人ブーがパーフェクトな力を持つ前に蘇っては面白くありますまい。なるほど、そうだね。パッパラパー。ようこそ。Oh je, das schon wieder. ベジータ。Geh zu Margin Vegeta. Alter, Vegetas Energie, ey. Ich sehe gar nichts mehr. Alles im Arsch. Viel zu hell. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ja, gibt's etwas, was ich noch tun kann? Ihr habt so meine Zweifel zwar, aber... Ah doch. Hä? So jetzt plötzlich? Da vorhin... Was ist natürlich Super Saiyan Stufe 3? Warte mal, so gucken, was ist das für ein Level? 65, hä? Okay, Verwirrung. Egal. Genkinama X Stufe 2. Ja, passt auch. Super Folge Energiestrahl. Ich muss es auch noch erlernen. Das ist eigentlich noch nicht so wichtig. Ja, wir freuen uns bald schon, Freunde, über neue Verwandlungen für Son Goku. Wie können es anders sein? Ich habe sonst nichts mehr, war. Der Rest war ja soweit schon mal ganz gut. Auch hier Stufe 70 für das letzte Wissen. Jo. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Vegeta. Ist das echt ein fucking Ernst? Aber offenbar schon. Nö. Kann nicht zur Weltkarte, geht alles nix. Gut, Freunde, dann stellen wir uns nächste Folge also Vegeta, Margin Vegeta
Und gucke mal, wie das Ganze ausgehen wird. Ach du Scheiße. Aber zur Not haben wir noch die Dragon Balls, wa? Damit können wir die Leute, die Vegeta bereits getötet haben, wieder zurückholen. Das mit Buu, das wird ein anderes Thema. Bis zur nächsten Folge, zum nächsten epischen Fight zwischen Son Goku und Vegeta. Ciao zusammen.